Kita teruskan dengan pembacaan tafsir Quran. Kita baca maksud-maksud ayat itulah kita baca tadi. InsyaAllah saya akan baca ayat ke-120. Dan orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak akan rela kepadamu Muhammad sebelum engkau mengikuti agama mereka. Katakanlah, sesungguhnya petunjuk Allah itu petunjuk yang sebenarnya. Dan jika engkau mengikuti keinginan mereka setelah ilmu, yakni kebenaran, sampai kepadamu, tidak akan ada bagimu perlindung dan penolong dari Allah. Orang-orang yang telah kami beri kitab, mereka membacanya sebagaimana mestinya. Mereka itulah yang beriman kepadanya. Dan barang siapa ingkar kepadanya, mereka itulah orang-orang yang rugi. Wahai Bani Israel, ingatlah nikmatku yang telah aku berikan kepadamu, dan aku telah melebihkan kamu dari semua umat yang lain di alam ini pada masa itu. And be on your guard against a day when no soul shall avail another in the least, neither shall any compensation be accepted from it, nor shall intercession profit it, nor shall they be helped. Dan ingatlah ketika Ibrahim diuji Tuhannya dengan beberapa kalimat, lalu dia melaksanakannya dengan sempurna. Dia, yakni Allah SWT, berfirman, sesungguhnya aku menjadikan engkau sebagai pemimpin bagi seluruh dunia, seluruh manusia. Dia, yakni Ibrahim, berkata, dan juga dari anak cucuku. Allah berfirman, benar, tapi janjiku tidak berlaku bagi orang-orang zalim. Dan ingatlah ketika kami menjadikan rumah Kaabah tempat berkumpul dan tempat yang aman bagi manusia, dan jadikanlah makam Ibrahim itu tempat solat. Dan telah kami perintahkan kepada Ibrahim dan Ismail, bersihkanlah rumahku untuk orang-orang yang tawaf, orang yang itikaf, orang yang rukuk, dan orang yang sujud. Dan ingatlah ketika Ibrahim berdoa, ya Tuhanku, jadikanlah iaitu negeri Makkah ini negeri yang aman, dan berilah rezeki berupa buah-buahan kepada penduduknya, iaitu di antara mereka yang beriman kepada Allah dan hari kemudian. Dia, Allah, berfirman, dan orang kafir akan aku beri kesenangan sementara, kemudian akan aku paksa dia ke dalam azab neraka, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Ini sekadar ringkasan tentang asbab nuzul ayat ke-120 yang telah saya bacakan tadi. Ibn Abbas menjelaskan bahawa kaum Yahudi Madinah dan Nasrani Najran mengharapkan agar Rasulullah solat menghadap ke kiblat mereka. Terwujudnya harapan ini semakin kecil saat Allah mengubah kiblat kaum Muslim ke arah Kaabah. Akhirnya mereka putus asa untuk membuat Rasul memeluk agama mereka, maka itu turunlah ayat ini. Hadis riwayat Salabi. Ayat yang ke-120 ini berbunyi, dan orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak akan rela kepadamu Muhammad sebelum engkau mengikuti agama mereka. Katakanlah, sesungguhnya petunjuk Allah itulah petunjuk yang sebenarnya, dan jika engkau mengikuti keinginan mereka setelah ilmu, yakni kebenaran, sampai kepadamu, tidak akan ada bagimu pelindung dan penolong dari Allah. Kemudian sebab menuzul ayat yang ke-125 yang telah dibacakan oleh saudara Syafiq tadi. Jabir berkata, saat Rasulullah melakukan tawaf, Umar bin Khattab berkata kepada beliau, apakah ini tempat berdiri ayah kami Ibrahim? Beliau menjawab, ya. Umar kembali bertanya, mengapa tidak kita jadikan tempat solat? Maka itu Allah menurunkan ayat ini. Hadis riwayat Abi Hatim dan Ibnu Mardawai. Ayat tersebut ialah, dan ingat, ayat ke-125 itu berbunyi, dan ingatlah ketika kami menjadikan rumah Kaabah tempat berkumpul dan tempat yang aman bagi manusia, dan jadikanlah makam Ibrahim itu tempat solat, dan telah kami perintahkan kepada Ibrahim dan Ismail, bersihkanlah rumahku untuk orang-orang yang tawaf, orang yang iktikaf, orang yang rukuk, dan orang yang sujud. Jadi itu secara sedikit ringkasan tentang konsen ayat yang telah kita baca pada malam ini. Jadi mungkin abang nak tambah sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Lebih kurang satu amaran kot daripada Allah SWT pada kita kan. Kalimah walan tu maksudnya sampai bila-bila pun. Walan tardo angkan, Allah beri amaran lah, siap-siap lah. Orang yang begini takkan reda dengan kita. Sebab tu itulah banyak, kalau kita belajar dari Palestin, itulah banyak perjanjian demi perjanjian demi perjanjian demi perjanjian kan, semua diingkari. Itu yang kita harus belajar lah.
Sekali lagi ayat ni satu muka ni, separuh daripada ni adalah cerita tentang Bani Israel lah. Mana Allah ceritakan, mana Allah dah berikan dia orang nikmat dan sebagainya kan. Ini juga satu manifestasi lah, maknanya kandungan Al-Quran ni. Banyak sangat Allah ceritakan pasal kaum ni. Kita juga tahu pasal Nabi Ibrahim yang digelar sebagai apa tu, yang dia pada tu tadi manusia korban lah. Manusia korban, isteri korban, anak korban. Jadi semua terlibat dari korban. Hajar kan, Siti Sarah semua korban kan. Semuanya korban. Sehingga kan apa, bila Nabi Ibrahim tu dia sangat taat kepada Allah, dia pergi ke satu padang pasir Mekah lah masa dulu kan, kering kontang kan. Mekah yang kering kontang. Lalu simple je, lepas tu terus beredar. Begitulah semua punya taat dia kepada wahyu daripada Allah. Kalau kita mesti berkira-kira kan, kita tinggal anak ni macam mana ni makan ni kan. Sampai kan dia dah sepelaung tu, barulah Siti Hajar kan panggil lah, adakah ni wahyu dari Tuhan? Dia kata ya kan. Kalau ya, maknanya Siti Hajar pun masa tu bila dia dengar itu wahyu dari Tuhan, dia terus lega. Sebab dia tahu mesti ada something lah. Itulah maksudnya satu pengorbanan, satu pergantungan kan. Pengorbanan maksudnya kita dengan Tuhan ni, kita tak berkira. Memang Allah sebenarnya itu yang orang kata ulat dalam batu pun boleh hidup kan. Bila Allah, apatah lagi Allah yang memerintahkan, dia boleh sampai tinggalkan itu balik. Sebab dia serah pada Allah totally kan. Sebenarnya itu juga ayat yang kita selalu baca lah, ihdinas siratal mustaqim. Maknanya selalu bergantung pada Allah. Ihdina tu maknanya tolonglah, berikan kami petunjuk. Kita jangan lupa tu lah kan. Maksudnya Al-Fatihah tu ada maksud. Kita ulang 5 kali sehari tu, ada maksud. Sangat pergantungan. Manusia pada hari ni sangat mudah terlupa. Kalau kita tahu orang buat jahat kan, dia rasa macam dia jauh daripada Allah. Lepas tu dia pun macam kita lah, kalau kita buat usrah, tengok kawan kan, ada kawan, so dia pun kata kau orang alim, kau orang baik, aku dah tak boleh kan, tercemar dan sebagainya kan. Jadi sebenarnya sikap tu ada sikap orang yang ditipu oleh syaitan. Itulah penipuan syaitan paling besar. Apa penipuan syaitan paling besar? Bila orang tu dah jauh daripada Allah, dia jauhkan lagi. Dengan dimasukkan suntikan yang dia kata kau dah memang tak ada harapan dah kan. Sedangkan cuba kita tengok seorang anak pada ayah dan mak dia, macam mana sikap dia. Kita tampar dia pun kan, akhirnya dia peluk kaki kita juga. Dia tak adalah nak pergi kat rumah jiran ke, nak pergi ke rumah John sebelah Jack ke kan. Tak ada kan. Walaupun kita kata dia pergi, mak tak sayang kan, ayah tak sayang kan. Dia buat apa? Mak tak sayang, itulah mak, itulah ayah yang dia pun. Sayang ke tak sayang apa nak buat pun, jadilah itulah. Dia peluk balik kaki kita. So demikian juga manusia sebenarnya kan. Pergantungan kita pada Allah tu sepatutnya begitu. Semakin kita rasa buat dosa, semakin kita rasa nak kena balik pada Allah. Sebenarnya ini yang banyak syaitan menipu manusia kan. Kita kena ingat sebenarnya ada, kalau kita bincang nanti hadis 40 tu, nanti ada hadis ke 18 tak silap. Dia pasal bertakwalah pada Allah, berbuat baik kan. Di situ dibincangkan pasal taubat. Rupanya Allah ni, kalau kita buat salah taubat pun tak ada masalah. Tak? Sebab itu memang sifat manusia. Jadi kita selalu tertipu. Jadi itu penting pergantungan. Itu sifat ditunjukkan oleh Nabi Ibrahim lah. Kita kena study lebih lah Nabi Ibrahim ni. Dia sudut dia jadi sebagai seorang pemuda kan, yang dia yang rebel, dia yang meruntuhkan berhala dengan berani kan. Di situ ada banyak-banyak hujah kata boleh menipu musuh lah apa semua kan. Dia tipu penguasaan juga. Tengok ni siapa yang pegang kapak. Banyak lah daripada Nabi Ibrahim saja kan. Dan di sini juga Nabi Ibrahim dia berdoa dan Allah makbulkan doa dia. Ada satu ayat yang Quran ni yang Allah kata makbulkan. Mana apa doa dia? Doa dia kata semoga anak-anak dia semua, keturunan dia baik, Nabi-Nabi semua keturunan dia, tetap makbul lah. Kecuali Allah kata apa? Orang yang zalim. Kecuali bagi orang-orang yang zalim lah, yang janji tu. Jadi sebenarnya janji tu tertunai lah.
bagi Nabi Ibrahim ni kan. Bani Ismail. Betul, Bani Israel ada bawah dia ada. Semualah Ismail pun, lepas Ismail jauh sekali tu Nabi Muhammad ni. Jadi memang semua Nabi yang terbaik pun, Nabi memang akhirnya bertemu pada Nabi Ibrahim kan. Janji Nabi Ibrahim ni adalah bapa pada semua orang. So itulah yang Umar Khattab kata apa, ayah anda kita lah, ayah kita kan. Maksudnya dia dalam keturunan tu lah Ibrahim. Jadi dan ingatlah ketika Nabi Ibrahim berdoa, jadikanlah negeri Mekah ini negeri yang aman dan berilah rezeki berupa buah-buahan kepada penduduknya. Memang kalau kita bayangkan, kalau asalnya Mekah tu zero kan, pada hari ni kita tengok dia semakin maju lah. Itu semua rahmat dari Allah SWT lah. Sebenarnya orang Arab ni, nak kata orang Mekah ni sebenarnya tak ada apa pun. Kalau Islam tu tak datang ke Mekah tu memang out lah. Sebab tu yang Abraha jealous kan, apalah yang ada sangat Mekah ni kan, tempat aku okey je tapi orang tak datang pula kan. Itulah maksudnya kalau Islam ada kat, sebab Islam ada kat Mekah lah, ni dia maju kan, berkat kan. Dia jealous lah Abraha. Abraha tu tempat dia lagi bagus sebenarnya. Tu yang dia buat Kaabah semua. Lepas tu datang orang dari Mekah, orang kencing kan Kaabah ni. Tu dia marah tu, hantar tentera bergajah. Untukkan tu semoga bisnes datang pada dia kan. Jadi itu kuasa Allah lah maksudnya. Daripada yang kering kontang, dan kita tengok macam mana mukjizat Nabi Ibrahim atau Nabi Ismail. Itu dia hentakkan kaki dan keluarlah air Zam-Zam kan. Sangat menakjubkan. Hingga pada hari ini air Zam-Zam masih lagi diguna, tak ada buntu kan, dan sebagainya lah. Jadi banyaklah sebenarnya pengajaran kalau kita nak bongkar kisah Nabi Ibrahim, kisah Nabi Ismail, kisah pengorbanan kan. Dan dikaitkan dengan kisah apa, orang Yahudi Nasrani